Pamiarsa, anutin asil salami kalih wuku ungkuran, kauningin wau kalih kecamatan saking sia kecamatan ring Buleleng sane sampun muputang proses pencocokan dan penelitian coklit. Indike inucap kawedarang oleh Ketua KPU Buleleng ritatkala rapat evaluasi coklit. Ketua KPU Buleleng Komang Dudi Udiana maosang anutin saking progres salami kalih wuku pamargin coklit, kauningin wenten kalih kecamatan sane sampun puput nglaksanayang coklit, inggih punika Kecamatan Gerokgak saha Tejakula. Dudi ngwedarang pikobet coklit puniki sujatinnyane pateh sakadi pemilu sadurungnyane, ngawit saking penduduk sane seda, penduduk sane nenten kapanggih, alamat sane nenten janten saha wenten pemilih ring de facto nenten wenten ring Buleleng, nanging alamatnyane durung mauwah. Permasalahan juga yang ada di lapangan dengan teman-teman Pantarlih, kita mengundang dari TNI, Polri, kemudian Lapas, Bawaslu untuk menyatukan persepsi dalam evaluasi ini. Ada permasalahan-permasalahan sehingga nanti segera ditindaklanjuti oleh lembaga-lembaga yang mungkin dapat kita koordinasikan dari permasalahan tersebut. Proses coklit pacang puput ring tanggal 24 Juli sane jagi rauh. Yasri Yuli, Bali TV.